Head vaatajad, soovin teile õnnistatud pühapäeva. Tänane evangeelium viib meid pühakotta palmetajate keskele. Kuulake, mida Jeesus meile sellega seoses täna ütleb. See on Luuke evangeeliumi 18. peatükk 9. kuni 14. salm. Mõnedele aga, kes olid enestele kindlad, et nemad on õiged ja panid teisi millekski, rääkis Jeesus selle tähendamissõna. Kaks inimest läksid üles pühakotta palvetama. Üks oli variser ja teine tölner. Seisma jäädes palvetas variser endamisi. Oh Jumal, ma tänan sind, et mina ei ole niisugune nagu muud inimesed, röövjad, ülekohtused, abielurikkujad, ega ka niisugune nagu see tönner. Mina paastun kaks korda nädalas, annan kümnist kõigest, mis ma saan. Aga tölner seisis eemale ka tahtnud silmigi tõsta taeva poole, vaid lõi endale vastu rindu ja ütles, oh Jumal, ole mulle patusele armuline. Ma ütlen teile, tema läks alla oma kotta õigeks mõistetult. Mitte too teine, sest iga üht, kes ennast ise ülendab, alandatakse. Kes aga ennast ise alandab, seda ülendatakse. See on Jumala sõna. Jeesuse õpilasi, nagu meidki, huvitas küsimus, millal ja kuidas tuleb Jumala riik. Ta oli neile aga seda asja selgitanud ja öelnud, Jumala riik ei tule tähelepanu äratades, Jumala riik on sees pidi teie sees. Luuke evangeeliumi 17. peatükk 20-21. salm. Kus võiks siis olla parem koht selliste sisemiselt Jumala riigiks küpsete inimeste leidmiseks, kui mitte pühakojas? Pühakoda, kus inimesed palves avavad oma südame Jumala ligiolule, on ju parim paik. Kuid Jeesus leidis, et mõnedele, kes olid eneses kindlad, et nemad on õiged, on vajalik rääkida tähendamissõna variserist ja tölnerist. Me ei tohiks seejuures unustada, et variserid olid Jeesuse ajal suurima rahvaliku vagadusliikumise esindajad. See liikumine ammutas oma jõu Jumala käskudest ja rahvuslikest traditsioonidest. Jeesus ei tee selles tähendamissõnas variserist mingit karikatuuri, ta lihtsalt kirjeldab üht inimest, suurest vagadusliikumisest. Tõsi, mida suurem liikumine, seda suuremad ohud, sest meie tugevused võivad aja jooksul kujuneda ka meie suurimateks nõrkusteks. Kuid vaadelgem Jeesuse kirjeldust lähemalt. Kui me saaksime variserilt küsida, et kuidas sul läheb end, vastaks sa kindlasti, Jumal tänatud, hästi. Seda ta oma palves ka väljendab. O Jumal, ma tänan sind, et mina ei ole niisugune nagu muud inimesed, röövjad, ülekohtused, abielurikkujad, ega ka niisugune nagu see tölner. Mina paastun kaks korda nädalas, annan kümnist kõigest, mis ma saan. Nii et suurepärane enesekirjeldus. Tänu Jumalele, ma ei ole nagu need teised inimesed. Ma paastun lausa kaks korda nädalas, kuigi käsuseadus ütleb, et peaks paastuma vähemalt üks kord aastas, suurel lepituspäeval. Tänu Jumalale, et ma annan kümnist kõigest, mis ma saan. Kuigi oli asju, mille pealt otseselt kümnist ei pidanud maksma. Ja siis juhtub korraga halvim. Ta ütleb, ma ei ole niisugune nagu see tölner. Ta sorteerib vastavalt oma mõõdupuule Jumala kotta kogunenud õigeteks
ja patusteks. Ta unustab, et üksnes Jumal mõistab meid õigeks või hukka. Tema näeb meie südamesse. Ilmselt polnud see juhus, et meiegi vanemad õpetasid meid palvetama kokkupandud kätega ja silmad kinni. Ei mingit näpuga näitamist ega ringi vaatamist. Ei mingit võrdlemist. Aga mis saab Tölnerist? Tegelikult poleks tohtinud Tölner pühakotta tullagi. Sellepärast ta seisiski eemalega tahtnud silmigi tõsta taeva poole. Ta tundis end inimest ja Jumala ees süüdlasena. Ta oli ju vihatud Rooma võimu ja maksuameti esindaja. Kuid psalm 34:19 ütleb, Issand on ligi neile, kes on murtud südamelt ja päästab need, kellel on rusutud vaim. Kiriku isa Augustiinuski ütleb, ära otsi kõrget mäge, nagu oleks sa seal Jumalale lähemal. Kui sa tõused üles, tõmbub ta tagasi. Kui kummardud, siis kummardub ta sinu üle. Jeesusega ütleb, ma ütlen teile, et tema läks alla oma kotta õigeks mõistetult, mitte too teine. Sest iga üht, kes ennast ise ülendab, alandatakse, kes ennast ise alandab, seda ülendatakse. Head vaatajad, me alustasime jüngrite küsimusega, millal ja kuidas tuleb Jumala riik? Ja Jeesus vastas, et see ongi juba seespidi tee sees. Meie südame olukord on, aga väljendub meie palvetes, hinnangutes ja tegudes. Kuid saabub veel üks hetk, mil varjatud erinevused saavad avalikuks. Jeesus oli ka sellele eelnevalt tähelepanu juhtinud. 17. peatükis. Sel samal ööl on kaks ühes voodis. Üks võetakse vastu ja teine jätakse maha. Kaks naist jahvatavad ühes koos. Üks võetakse vastu ja teine jätakse maha. Kaks meest on väljal. Üks võetakse vastu ja teine jätakse maha. Sellepärast alandagi juba täna oma südamed Jumal ette. Ja vaata, et meid ei päästa meie uhkus ega meie häbi, vaid Jeesuse Kristus arm. Palvetagem. Issand, anna meile andeks, et kaldume end kaasteelistega võrdlema. Ole meile patustele armuline. Aamen.